Još su bolje nego jučer. Dobro, Malo majice su mogli maknut, malo više zategnut. Ali dobro, pospremili su pod. Bolje nego jučer. Da. Pa tu. Wow, epic! Ja sam srećan. Yeah! High five! Yeah! Thanks! Mi se osjećamo veoma zadovoljno što drugi put za redom imamo jedan i ne želimo ništa promijeniti. To je odluka našeg vrhunskog saveza, Leonardo DiCaprio.